Helo, Wela Rishonsi yma, a'r llyfrau wy'n darllen ar y funud gyda Mabachi yw Straeon Cyfres Parc Derry. Nawr, ti'n ma'r straeon yma yn sôn am yr anturiaethau a'r problemau mae'r anifeiliaid yn gorfod delio nhw mewn parc dinesig, ac mae'r cymeriadau sydd o mor ciwt I gyd yn syliedig ar unigolion hanesyddol a llenyddol Cymreig. Mae e yn hit yn tŷ ni.